Бұл Шымбай жол трасса, қадымғы таза арқа автовокзалдан өткен жерде. Бұл 30-дың жолы Қожанауылда жақсы бір имканият бар. Бизнесқа қызығатығылар үшін, бизнесті жақсы көретілер үшін магазині бар. Саудасы жақсы жерден жақсы бір имарат ұсынамыз. Сыртқы келбетіне кәп сөз болуы мүмкін емес. Ішкі тариплерінде бір-бір көріп шығасыз. Еле қосылса болатұғын. Жамап көбірек қылып салып кетсе болатұғын жерлері бар. Бұл кіріп келе берісінен басланады. 8 сотық болады. 2 документі бар екен. Үйдің, яғни магазин, бизнес тарепіне бір бөлек. Сондай жасау тарепіне бір бөлек болады айзер. Ең тек арғы бөлімнің басланыуы сондай. Кеңшілік үлкен. Бұл бірінші жатақханы көргеніңізде. Бұл мейманханасы болады сондай. Жүді кең үлкен. Хамде бұл тарепте сондай бір жатақханасы болады. Үйге 620 миллион сом қайтамыз келесеміз деген баға айтылған. Атрапындағы үйлерді көрдіңіз. Көшелері кең. Мүйіште жайласқаны бұл бәрі бір басқаша бола береді. Неге артық тарепі де сондай үлкен бір кеңшілік болады айзілер. Қазір біз сізге магазин тарепін көрсетіп береміз. Неге осылай айланамыз. Неге сондай кеңшілік сүйегі бекем қылып салынған үйлердің бірі бұл магазині сауда орны мінекей. Саудасы жүрт бұртты саудасы болып тұрған жер екен. Үйдің айрым затлары қалады деген мәселесі де бар екен. Бір тарепінде сондай шаш дәресханасы бар. Ал бұл тарепінде болса сауда дүканы бар айзер. 97 кодыменен 655-46-72 қамде 97 кодыменен 655-10-80 номерлеріне байланысу арқалы сатып алу мүмкіндіктерін көріп шығасыз. Видеоны Қожанауылдан жай іздеп жүрген достарымызға жібереміз. Қош, сау, саламат болыңыздар.